Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дуьнен чу дӀавахарал боккха бода дуьнен чу беана бац. Иза дуьнен чуьра дӀавахарал боккха болуш болу бала дуьнен чу беана бац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьокъехь боху Дала Къуръан чохь: «أفإن مات أو قتل». И элча, Ӏалайхиссалату вассалам, велча, дӀакхелхача, я и вийча, и ши дош хӀунда далийна техьа Дала? Ши дош, ши меттиг, юкъаметтиг элчанахь гулъелла дела иза. Хайбарехьа дӀовш тоьхна болуш болу уьстагӀ, дӀовша а тоьхна, жуьгташа дӀовш тоьхна болу уьстагӀ баийна цунна. Цунах и баа ма-биннехь велла вац и, амма цунах долуш долу зе дегӀара дӀа ца къаьстина цунна дӀакхалхалц. Цундела гӀазотехь йолуш йолу ял цунна гулъяйта. ТӀаккха дуьнен чуьра дӀакхалхар царна, меттахь Ӏуьллуш волуш дуьнен чуьра дӀакхалхар, тӀаккха иштта а хилийта, ши агӀо гулъяйтина-кх цунна АллахӀо. Мел боккха боху бу хьажа иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхачу хенахь, ПетӀамат, Дела реза хила цунна, цуьнга аьлла цо: «Хьан тӀетаӀахьа, ПетӀамат», аьлла цо. ДӀа тӀетаьӀна цунна. «Лерий цхьаъ», аьлла цо. ПетӀамат йилхина тӀаккха. Юха: «Хьан тӀетаӀахьа, ПетӀамат», аьлла цо. Иза дӀа тӀетаьӀна. Юха цхьаъ аьлла, тӀаккха елаелла иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу дӀакхелхинчул тӀаьхьа Ӏайшато хаьттина ПетӀамате: «И хӀун дара теша, иза шозза хьо тӀетаьӀнарг, хьо цкъа елхар, хьо цкъа елар, и хӀун дара теша иза?» аьлча, дуьххьара цо тӀетаӀахьа, ПетӀамат, аьлла, тӀетаьӀначу хенахь элира шега: «ХӀай сан йоӀ, ша дуьнен чу дӀавоьдуш ву хьуна», элира цо. «Ша дуьнен чу дӀакхелхаш ву хьуна», элира цо. ШолгӀа: «Хьан тӀетаӀахьа», цундела йилхира ша. ШолгӀа элира цо шега тӀетаӀахьа аьлла. Ша тӀетаьӀча, цул тӀаьхьа элира цо: «Шен доьзалах эггара хьалха шена тӀаьхьа йогӀур йолуш ерг хьо ю хьуна, ялх бутт баьллачул тӀаьхьа шена тӀаьхьа йогӀур ю хьо», элира цо. ТӀаккха елаелира ша, элира цо. Имамул ГӀазаличо даладо хӀара дийцар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу дӀа а кхелхина, иштта ПетӀамат, Дела реза хила цунна, иза дӀакхалха зама хилла, иза тӀееанарг, ялх бутт хан дӀаяьлла а йолуш. Чоьхьа ваьлла волуш волчу Ӏелина ПетӀамат карийна цунна, Хьасан, Хьусайн лийча а вина, хаза бедарш йоьхна, цаьршинна коьртах ехк хьоькхуш, тӀаккха яа-м кечъеш, иштта йист хилар кӀезиг долуш. Ӏела цунах цецваьлла, хаьттина-кх цо: «ХӀун ду техьа лелош дерг, ПетӀамат? Ткъа цкъа а ца гучу агӀор гуш ю-кх шена хьо», аьлла. Сийсара буйсанна шен да вайра шена гӀенах, элира цо. Цо элира шега: «يا فاطمة, хӀай ПетӀамат, طال العهد, чӀагӀо яхъелла хьуна, واشتد الشوق, шовкъ чӀагӀъелла хьуна, وأنا منتظر إليك, ша хьоьга хьоьжуш ву хьуна», элира цо шега. ТӀаккха эццехьа ПетӀамато байташца, елха а йолуш, байт чагарйира цо: «إذا اشتد شوقي زرت قبرك باكيا». Сан шовкъ чӀагӀъеллачу хенахь, хьо дӀавоьллина волуш волу, хьо дӀавоьллина волуш хьан ровзате тӀе а йогӀий, елха ма йоьлхура ша, йоьлхуш, хьан ровзатина тӀе ма йогӀура ша. «أنزح وأبكي لأراك ما بي», кийрара мел долу-м хьаладала гӀерташ, йоьлхуш, хьо гур вац техьа бохуш, хӀун ду техьа шена хилларг? «يا ساكن الصحراء علمتني البكاء», хӀай аренца сецнарг, елхар Ӏамий-кх ахь шена. «وذكرك أنساني جميع المصائب», хьо хьехоро, хьо дагаваро дицдо-кх шена дуьнен чохь мел болуш болу бала. «وإن كنت عني في التراب مغيبا», хьо валахь а, лаьтта букъах дӀакъайлаваьлла, «فما أنت عن قلبي الحزين بغائب», хьо ма вац хьуна, хьо веза а везаш, хьох къастар даг тӀехь гӀайгӀа йолуш волчун даг тӀера дӀакъаьстина ма вац хьуна хьо, элира цо. Ӏела да юьхьсий лелла цунна эццехь, велха а воьлхуш, байт чагарйира цо тӀаккха: «لكل اجتماع من الخليلين فرقة». Массо а вовшахкхеттарш, вовшах къастабеш рагӀ ю хьуна лаьтташ. «وكل الذي دون الفراق قليل». И вовшийн безаш берш вовшах къастар дарий, и а доцуш, кхидӀа болуш болу бала ма боккха бала а бац-кх иза, ма боккха бала бу-кх шена везачунах къастар. «وإن افتقادي فاطمة بعد أحمد», Шена дукха везаш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а къаьстина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла долу дош хьан дага а дохуш: «ФатӀимату бидӀатун минни», ПетӀамат сан дегӀах цхьа дакъа ю шуна, бохуш хьан дага а дохуш, ПетӀамат хьох бӀаьрг кхетча, Делан элча хьан дага а вохуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта Ӏаш ма вара ша, элча, Ӏалайхиссалату, цунах дӀакъаьстинчул тӀаьхьа, тахана ПетӀаматах дӀакъастар далилун Ӏала ан ла ядума халилун. И тӀенисдеш ма ду хьуна, шу дукха безаш волуш волу ша дукха тӀаьхьа Ӏийр вац шуна, ша тӀаьхьа тӀевогӀур ву шуна, элира цо. ПетӀамат, Дела реза хила цунна, Хьасан, Хьусайн, Хьасан аьтту гола тӀе а хаавина, тӀаккха Хьусайн аьрру гола тӀе а хаавина, и ши хьеста а хьоьстуш, тӀаккха элира цо: «Я лайта шиъри, хӀай сан назмеӀ, ман ягӀсилу савбакума баъди, мила ву техьа ши шина бедарш юьттур йолуш верг шел тӀаьхьа? Ва ман ямшуту раъсакума баъди, мила ву техьа ши шина коьртах ехк хьоькхур йолуш верг ша дӀакхелхинчул тӀаьхьа? Лав адракту замана михнатикума ва къатликума ва бакайту ли ажликума». Ша хила ялар-кх ши шина тӀе бала богӀур болуш дийне дӀаер йолуш, ши шиъ дуьнен чуьра дӀавоккхур волуш, ши шиъ вуьйр волуш, оцу дийне шайн дӀаер йолуш ма йоьлхур яра-кх ша ши шина дуьхьа, элира цо. Эццехьа Ӏелас элира, Дала юьхь сийлойла цунна: «Цхьа весет дара сан хьоьга дан, — элира цо ПетӀамате, — ахь кхочушдича». «ХӀун дара техьа?» — элира цо. «Иза раайти абаки Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн да Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна бӀаьрг гича, факъраихи минни салам, ахьа шегара салам-маршалла лолахь цуьнга. Ва къули, ахьа алалахь цуьнга: инни муштакъун илайк, хьо везаш, хьоьга шовкъе ву-кх ша, алий, алалахь цуьнга. ШолгӀа весет ду хьоьга, ян багӀий там болуш ду хьуна, хӀай ПетӀамат, ан такуни радиятан Ӏанни, хьо реза хилар шена, фала таштаки ила Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Делан элчанга ша дӀа ма велхавелахь, элира цо, лианни раджулун факъирун лам аӀриф къадрак, ша волун дера гӀийла саг, бан ма-беззара масане хьан лерам бан ца хууш, хьан барам ца бевзина, ша дӀа ма велхавелахь, элира цо. КхозлагӀа весет ду сан хьоьга, элира цо, кхана къематдийнахь, хьалха ялсаманица кхаъ баьккхина ву хьуна Ӏела, Дала юьхь сийлойла цунна. Ялсаманица кхаъ баьккхина ву хьуна иза. Церан ийман, церан Делах кхерар, ялсаманица кхаъ баккхар маьӀна хӀун ду гӀай хьуна цунна? Ялсаманица кхаъ баьккхина бохуш дерг, окху иттанна вукхарна кхаъ ца баьккхина бохург ма дац иза. Вуьш асхьабаш жоьжахати гӀур бу бохург дац иза-м. ХӀара ялсаманица кхаъ баьккхина болуш болу нах кхаъ баьккхинчул тӀаьхьа кхин а чӀогӀа Делах кхоьруш хилла-кх. И кхаъ баккхаро царна дина хӀума дац, кхин а чӀогӀа уьш ийманехь совбахар бен. Цо боху ПетӀамате: кхана къематдийнахь оцу жоьжахатина тӀехӀиттийна долуш долчу малайкашна кара вахана нагахь санна хьуна ша гохь, шена тӀехъяле дӀа ма гӀолахь, шена шапаӀат делахь, ша Деле вехалахь, олу цо цуьнга. Шен дара-кх хьоьга весет, олу ПетӀамато тӀаккха, Дела реза хила цунна. Иза митту, ша дуьнен чуьра дӀакхелхича, факаффинни вадфанни бинафсик, хьайн куьйге суна марчо хьашаделахь, хьайн куьйге со дӀайоллалахь, элира цо. Иза раайта гӀарибан ва ятиман ва шаббан, фазкур гӀурбати ва шаббати ва ютмати. Нагахь санна шен махкахь воцуш волу стаг хьуна гохь, жима стаг хьуна гохь, бобер хьуна гохь, ша дагаяйталахь, цунца дика хилалахь, олу цо. Шен махкахь йоцуш кхелхаш ю хьуна ша. Жима а йолуш кхелхаш ю хьуна ша, 29 шо бен ца хилла цунна дӀакхелхачу хенахь. Бо йолуш кхелхаш ю хьуна ша, да воцуш кхелхаш ю-кх ша, элира цо. КхозлагӀа цхьа весет дара сан хьоьга. ХӀокху Хьасан-Хьусайна тӀе мохь ма тохалахь, кхаьшна тоха ма тохалахь, и човха ма велахь хӀара шиъ. Боккха бала бу хьуна кхаьшна ма Ӏовшур болуш берг, элира ПетӀамато, Дела реза хила цунна. ТӀаккха иштта ПетӀамат, Дела реза хила цунна, дуьнен чуьра дӀа а кхелхина,